Һаумыгыз, эфирда яңлыктар сыгарылышы, студияла Лилия Әділбаева. Сибайга эш сәфәре менән Рәсәй Дәүләт Думаһының 7нче сакырылыш депутаты Зариф Байгускаров килде. Сәясмән тәү сиратта Сибай халкы менән осрашуды, кире бәйләнеш оештыруды максат итеп куя. Рәсәй Дәүләт Думаһы депутаты вазифаһына 2016 елда һайланган Зариф Закир улы Байгускаров федераль закондар проекттарына һәм төзәтмәләренә индерелгән 32 закон сыгару инициативалары авторы. Сәясмән Сибай калаһына рәсми эш сәфәре менән еш килә. Был юлы ла ул урындагы эшмәкәрлеген БДУның Сибай институтынан башланы. Уку йорты укытучылары менән очрашуда депутат мәгариф өлкәһенә бәйле пландары менән таныштырды. Зариф Закир улы педагогтарга эш хакытарын арттыру, земский учитель программасына айрым тукталды. Был программага ярашлы авыл мәктәбенә укытырга барган белгес 1 миллион һум күләмендә ярдәм ала. Депутат шулай ук БДУның Сибай институты хезмәткәрләренә студенттар башка югары уку йортына өстенлек бирмәһен өчен белем бирү программасын яхшырту, уны үзгәртү алымдарын уйлап сыгару зарурлыгын тәкъдим итте. Зариф Закир улы сыгышынан һуң сорауларга җавап бирде. Безнең бүген дә иртәгәгә дә думала эш булмады. Юк, шуның өчен мин уйлам да кичә саат битемитән Баймак районына, кичә көне буена Баймак районында булдым. Бүген менә иртәнсәк сораштык битендә Сибай институтының дуслары менән орман һөяшә булды. Нинди проблемалар бар, нинди ярдәм кирәк дип шундайрак әле менә шу планнар курдык. Ул мөсеш албырасакбыз. Чтобы ты бежишь вот дорога курак булган дигәндә, посталда курак булган дип студентларда шул ярдәм булган дип уларга. Тагын да менә пет колледжның битендә дуслары менән студентлар менән самосашу булды. Но тоже белән һөяшә булды. Теге орталык сәшә буенча колледжның битендә улар бик минем карамакка яхшы битендә шул сагалар дуслар, алар белән битне уралар ягына түгел, бөтен республикага таралгандар һәм аларның сифаттары бик һәйбәт укыту сифаты. Шуның өчен аларга тоже ярдәм итәләр. Инде хоралары бар, проблемалары бар, шундай яшәп булды шәкле. Зариф Закир улы беркемдә онытылмаган партия проекты учредителе лә булып тора. Проект Бөек Ватан һугышы геройдары хакында ихтәлектәр хаклау максатында булдырылган. Уның эшмәкәрлегенә ирекмәндәр, депутаттар, төрле учреждениялар вәкилләре кушылган. Эш сәфәре барышында Зариф Закир улы Сибай ирекмәндәре белән берлектә 1987 елда вафат булган Бөек Ватан һугышы ветераны Сибагат Ибраһим улы Мөхәммәдьяновның каберен рәтләүдә катнашты. Шуның безнең барышындай проект бөтен Рәсәй фиркаһының ул беркемдә онытылмаган дип атала. Ул проекттың максаты моны безнең битендә һугышта катнашкан кайткандар һәм үлгән безнең гәүдәребезнең калма ташланган каберләре бар. Шулар бурга тиеш түгел һәм шуларны төзәтү битендә моторлар буенча бүген мен шуны барып битне 2 кабердә төзәттек, битне ештырдык, шунда буяп куйдык мотор итеп. Чөнки улар безнең битнең гәүдәребез һәм уларның шундай каберләр ташланып буларга тиеш түгел, ул безнең мөхәддәс бурысыбыз дип әйтермен мин. Шулай артык тагын да мин очраштым Сибай калаһының яңа депутаттары менән. Онда бик күп үзгәрешләр булган, алар менән шундай бик интекле шәкле һөйләшү булды. Алар күп хадарын бирделәр миңа. Мин аларга җавап бирдем һәм әлбәттә аларның бит хадарары булды, үтенечләре булды, мин аларга җавап алдым һәм алар белән без артабан эшләсәкмен. Менә Сибай институтында булган бит пет колледжда мин кайбер хадарын үзем җавап алдым һәм алар белән артабан эшләсәкмен. Шундай максат булды инде. Бүген әле һәм менән иртәгә мен саат битәм Брен районына, анда безнең сәфәре буласак, сушылар буласаклар. Кабердә кый үләне басканлыктан уның элекке ташылы, кертәләве лә күренмәгән. Дим күз менән ветерандың мәңгелек урыны тәртипкә килтерелгән. Сәясмән фикеренсә, бундай изге эшләргә ирекмәндәр генә түгел, муниципаль учрежденияларда ялеп ителергә тиеш. Теләк булганда каберлекте урындагы башлангычларны яклау программа буенча ла төзекләндерергә мөмкин. Рәсәй Дәүләт Думаһы депутаты Зариф Закир улы Байгускаровтың безнең калага эш сәфәре телевидениела тура эфирда сыгыш яһау менән тәмамланды. Депутатка Сибайдар үзләрен борсыган һорауларын бирде, кешеләр телефоннан шылтыратып та интернет селтәре аша уга бик күп үтенечләр, тәкъдимнәр yetkirdi. Гульдар Кадаева, Елена Афанасьева, Александра Юрина, Радмир Синкулов, Любовь Карпова, Сибай телекомпанияһы. Башкортстан Республикаһы башлыгы Ради Хабиров предприятие оешма учреждениялар хезмәткәрләрен мөмкин тиклем өйдән эшләүгә күсергә тәкъдим итте. Был сараны куллана алмаган осракта хезмәткәрләрне эш урынында ковидка каршы инспекторлар каршы ала. Коронавирус инфекциясына каршы көрәш һәркем безнең җаваплылыгына бәйләнгән. Дөньяла Рәсәйдә хәл кискән. Республика мәкерле сиргә каршы профилактик саралар комплексы әзерләгән. Уларны төвәл үтәү карантинга альтернатива булып тора.
Қаланың 9-нчы лицее филиалы булган Аркайым башлангыч мәктәбендә ковидка каршы инспектор вазифаһын башкару педагог китапханасы Рәфидә Солтановга йөкмәтелгән. Ул мәктәпкә беренче булып эшкә килә һәм 100дән ашу баланы, 5 укытучы һәм тистәгә якын техник персоналдың сәламәтлекләре торышын тикшереп бинага үткәрә. Мы прошли курсы онлайн, и вот я каждое утро 7:30 прихожу. Сентябрь башында белем усактарында медицина инспекторлары булдырылгас тавышлы рәвешле эшләй башланым. Шуга ла өстәмә бурыс минең өчен йөк түгел. Әлбиттә, һәр адымды махсус журналга теркәп бару уңайһыҙыраҡ. Талаптар шулай булгас, уларҙы теүәл үтәргә тырышам, ди Рәфидә Искра кызы. Укытыусылар да хеҙмәткәрҙәр араһында яман сир йоҡтороусылар юҡ. Артабанда хәлдәр шулай тотороҡло гына булһын инде. Алтын касабаһының Алтынай балалар баҡсаһында ла бер нисә хеҙмәткәр ковидка ҡаршы инспектор итеп тәғәйенләнгән. Уларҙың эшмәкәрлеген өлкән тәрбиәсе Зилйә Ишмөхәмәтова контролдә тота. В обязанности также антиковидных инспекторов входит это контроль и проверка санитарно-гигиенических требований. Атамала гына үҙгәреш. Йөкләмәләр шул килеш ҡалды ти өлкән тәрбиәсе. Инспекторҙар балалар баҡсаһына ингән һәр баланы, һәр хеҙмәткәрҙең һаулығы торошон тикшерә һәм журналға теркәй. Тән температураһы юғары булгандар тупһанан кире борола. Яҙҙан алып ошо рәүешле эшләгәнлектән ковидка ҡаршы инспекторҙы эшкә ҡушыу яңылыҡ булманы. Эш бирүселәр шулай 65 яшьтән үткәндәрҙе, хроник сиреләрҙе, йөклө ҡатындарҙы дистанцион эшләүгә күсереп, үҙ ҡамаланыу режимын тоторға ҡуша. Урында беҙ бергә ирекмәндәр штабы эшмәкәрлектәрен дауам итә. Ирекмәндәргә ҡушылырға теләүселәр Таусылар урамы 45 адресына мөрәжәғәт итә ала. Ҡала хикмәте табиптар Роспотребнадзор хеҙмәткәре ҡатнашлығындағы коронавирус таралыуҙы кисектереү һәм профилактик саралар буйынса аҙналыҡ мәғлүмәт брифинг уҙғарыуҙы тергеҙҙе. Йәмәғәт урында битлек кейеү мотлаҡ, магазин, банк, күп функциялы үҙәккә бирсәткә кейеп инеү, 1,5 метр арауыҡты һаҡлау зарур. Әйткәндәй, ҡалала тейешле ҡағиҙәләрҙе үтәүҙе Башҡортостан башлығы хакимиәтенең контроль идаралығы етди тикшерә. Күп предприятиелар был режимды үтәй. Әлеге киҫкен мәлдә был иң мөһим бурыс. Белгестәр коронавирустың ҡоторған мәле ноябрь айы урталарына тап килә дип фаразлай. Тынысланырға ла ярамай. Һуңғы аҙнала бер артлы баҡыйлыҡҡа күскән билдәле шәхестәребеҙ афәт тупһа артында ғына булыуы иҫкәртте. Лилия Әҙелбаева, Гөлдәр Ҡаҙаева, Руслан Көмөшҡолов, яңылыҡтар өсөн. 3 ноябрда халыҡара ҙур этнографик диктант яҙыу старт алды. Бынан 5 йыл элек Удмуртияла уйлап сығарылған проект тора-бара бөтә Рәсәй, хәҙер иһә халыҡара статус яулаған. Сибай халҡының этнодиктантта ҡатнашыуы хаҡында киләһе сюжеттан ҡарап белерһегеҙ. Халыҡтар берҙәмлеге көнөнә арналған саралар сиктәрендә ҙур этнографик диктант халыҡара мәғрифәт акцияһы старт алды. Ул 5-нче йыл рәттән үткәрелә һәм ошо йылдар дауамында унда 46 илдән 1,2 миллион тирәһе кеше ҡатнашҡан. Ҙур этнографик диктантты милләттәр эштәре буйынса федераль агентлыҡ һәм Удмурт Республикаһының мәҙәниәт министрлығы, Башҡортостан Республикаһында иһә мәҙәниәт, мәғариф һәм фән министрлыҡтары, республиканың халыҡтар дуҫлығы йорто ойоштора. Быйылғы диктант 3-8 ноябрь арауығында онлайн алымда үтә. Ул халыҡтың этнографик Рәсәйҙә йәшәгән халыҡтар тураһында белем кимәлен баһаларға, киң ҡатлам йәмәғәтселектең иғтибарын милләт ара татыулыҡ һәм берҙәмлек мәсьәләләренә йүнәлтергә булышлыҡ итә. Диктант яҙыуҙа Рәсәйҙә һәм сит илдәрҙә йәшәгән һәр кем ҡатнаша ала. Бының өсөн miretno.ru рәсми сайтына инеп, пройти диктант дигән бүлекте һайларға кәрәк. Быйыл диктанттың рәсми сайты инглиз һәм испан телдәренә тәржемә ителгән. Үтәлергә тейешле күнегүҙәр сайтта баҫылған. Сибай ҡала хакимиәтенең мәҙәниәт бүлеге методисы, диктант яҙыу координаторы Гөлгенә Теләүшина. Ҙур этнографик диктант халыҡара мәғрифәтселек акцияһы беҙҙең республикала ифрат популяр. Сарала күптәр теләп ҡатнаша. Акция быйыл 5-нче тапҡыр уҙғарыла. Диктант 1-нче тапҡыр онлайн форматта 3-нән алып 8 ноябргә тиклем үтә. Диктантта 30 һорау, яуап биреү өсөн 45 минут ваҡыт бирелә. Сибай ҡалаһы этнографик диктант яҙыу акцияһына ҡушыла. Бөгөнгө көндә Сарала этнографик белемен Сибайҙан 1000-гә яҡын кеше тикшереп ҡараны. Әле акция дауам итә. Тағы ла теләүселәр бик күп. Мин үҙем дә тестты үттем. Миңә бигерәк тә Башҡортостан халыҡтарына, башҡорттарға ҡағылған һораулар оҡшаны. Тест ҡатмарлы түгел, төрлө йәштәге кешеләргә иҫәпләнгән.
Диктантты тамамлау менән катнашучыга электрон формулага сертификат эшләнә. Унда һөҙөмтә лә күрһәтелә. Быел дөрөҫ яуаптарҙы шунда уҡ ҡараҡ, сығанаҡтарға һылтанма менән тарихи белешмә алырға мөмкин. Тесты үтеп бөткәндән һуң miretna.ru рәсми сайтында үҙ төбәгеңә ҡағылышлы Google форманы тултырырға, этнографик диктант яҙыуҙың датаһын һәм ваҡытын раҫларға кәрәк. Диктантты ойоштороусылар эште башҡарған саҡта төшкән фотоларҙы социаль селтәргә «Большой этнографический диктант» хэштеги менән ҡуйырға саҡыра. Лилия Әҙелбаева, Гөлдар Ҡыҙаева, Радмир Иҫәнғолов, яңылыҡтар өсөн. Ошоноң менән яңылыҡтар сығарылышы тамам. Студияла мин Лилия Әҙелбаева эшләнем. Киләһе осрашҡанға тиклем һау сәләмәт булығыҙ.